суьйре дика хуьлда, салам-маршалла ду массаьрга а. Тахана нохчийн маттах лаьцна масех дош ала лиънера суна. Мотт иза ойла яра а, кхетама а, хьекъала а, дахара а уггаре а йоккха хазна ю. ХӀунда аьлча оцу дахарехь, юкъараллехь оцу буьйцучу матто дакъа ца лоцуш цхьа хӀума а дац. Маттаца доьзна ду дерриг а вайн дахар а, уьйраш, марзонаш, гергарлонаш, болх, эхь, бехк, яхь, юьхь, сий, кхетам. Ма-дарра аьлча, мотт иза къоман са ду-кх. Мотт боцуш къам ца хуьлу, къам хуьлийла а яц, мотт ца хилча. Буьйцу мотт, деш долу къамел вайна ма-хаъара, дешнех лаьтташ ду. Ткъа и дешнаш адамаш санна леш хуьлу. Нагахь санна и къамелехь вай вовшийн и дуьйцуш, олуш, лелош дацахь. И дош дӀадаьлча, кхечу къомера, къоман маттера дош тӀеоьцу вай, дукхахьолахь оьрсийн маттера тӀеоьцу вай дош, мел вайн новкъа далахь а. Иштта нохчийн маттахь а эзарнаш ду оьрсийн маттера дукхахьолахь тӀеэцна дешнаш. И цхьаъ ду, шозлагӀа кхин лазаме дерг хӀун ду? Шира дешнаш ду вайн лелош доцуш къамелехь, дӀадовла вайна кечделла, юкъара дӀадовла кечделла. Иза лазаме ду. Масала, цӀом, даӀам, дарта, цӀетта, урд, ясакх, чийлак, башлакх, варкъ, тутмакх, гӀарбаш. Тахана ур-атталла баккхийчарна а ца хаьа оцу дешнийн маьӀна дан. Дуьненахь дуккха а меттигаш хилла, кегийчу къаьмнаш шайн мотт, шайн культура, шайн истори йицйина, дуьнен тӀера дӀадовлуш. И кхерам вайна цхьа дика бан а бац, хилийта йиш яц. Нохчийн мотт ша буьйцуш хаза а бу, ладугӀучийн дегнаш аьхна а болуш, кӀеда-мерза, цхьа тӀечуьйхуш омарца а боцуш, дешнаш кегдеш доцуш, къамелан ойла а йойтуш, бийца атта а болуш бу вайн нохчийн мотт. Дуьнен чохь гӀарабевллачу оьрсийн, кхечу къаьмнийн яздархоша, масала, Пушкина, Лермонтовс, Толстойс ла а хестийна ма бац нохчийн мотт, вайн фольклор а, вайн хаза гӀиллакхаш а. ЧӀогӀа мехала ду вайн къоман куьйгалхочо Рамзан Ахматович Кадыровс вайн нохчийн мотт, культура Ӏалашъярехь, кхиорехь боккха тидам тӀебахийтар. Гуш бу телевиденехь, радиохь, школашкахь, институташкахь беш болу болх а. Жигара дакъа лаца деза цу тӀехь цхьацца йолчу юкъара организацеша а. Баккъал дика хир ду, нохчийн меттан, нохчийн мотт, литература а школашкахь хьоьхуш болчу хьехархоша, хӀора шайн урок чаккхенехь дешархошка пхиппа шира дош дӀа а яздойтуш, церан маьӀна Ӏамийча. Билгалдаккха лаьа кхин цхьа хӀума а. Вайна ма-хаъара, 1961-чу шарахь гӀараваьллачу вайн Ӏилманчас Мациев Ахьмада арахецна 20 эзар гергга дош юкъахь а долуш вайн къоман дошан. ХӀокху 60 шарахь оцу балхах боккха пайда а эцна, вай цул тӀаьхьа тӀекхиъна болчу Ӏилманчаша, вай къомо ала мегар долуш. Доккха гӀуллакх дина Ахьмада цу тӀехь. Ткъа 2021-гӀа шо, хӀара вай карахь долу шо, вай къомана ала мегар долуш беркате деана. ХӀунда? ХӀунда аьлча, нохчийн мотт кхиорехь, ларбарехь Ӏаламат боккха болх бина нохчийн филологин Ӏилманчаша. Овхадов Мусас, Халидов Мусас, Вагапов Ӏарбис, Салтханов ИбрахӀим, Ирзиев Сайд-Хьамзат, Абдулкадыров Адам, Умхаев Хьамзат, Дадаев Сайд-Хьусайн, Бадаевас, Султановас. Цара арахецна 140 эзар дош юкъахь долуш керла дошам. 10 том йолуш. Ӏаламат дукха болх бина цара. Иза къоман боккха кхиам бу-кх церан шайн хилла ца Ӏаш. Дела реза хуьлда царна. ХӀинца дуьсташ хаьа хӀума, Къилбаседа Кавказехь къаьмнаш дуккха а ду, оцу кхиамашка, оццул боккхачу кхиаме уьш кхиъна бац. Иштта стохка оцу Ӏилманчаша нохчийн меттан алфавитера масех шалха элп хийца а хуьйцуш, къоман меттан нийса яздар цхьацца йолу керла бакъонаш, кепаш юкъа а ялош къахьегна, доцца аьлча, карлаяьхна-кх цара нохчийн меттан орфографин цхьайолу бакъонаш. Иза дика гӀуллакх ду цара динарг. Дуьххьара нохчийн грамматика язйина, нохчийн халкъан барт кхолларехь дукха къахьегначу Пётр Карлович Услара аьлла: нохчийн мотт чӀогӀа къехетар даржош берш, цунах цхьана а кепара кхеташ боцу нах бу. Мелхо а, нохчийн мотт шен гӀоьнца адамийн ойланийн уггаре а кӀоргера агӀонаш йо йийцалур йолуш, чӀогӀа хьал долуш мотт бу. Иза хаа деза массарна а. Вай къомах, вай кхане а йолуш къам хила лаахь, ненан мотт баьччехь хилийта беза вай. ХӀунда аьлча мотт лар ца бича, къоман сий дужу, бийцаро бен мотт чӀагӀ ца бо. И хаа деза вайн массарна. Муьлхха а Ӏилма Ӏаморан чаккхе ян а яц. И муьлхха Ӏилма делахь а. Иштта чаккхе йоцуш бу нохчийн мотт а. И тӀечӀагӀдо Шайхи Арсанукаевн дешнаша а. Йист йоцу хӀорд санна бу хьуна шорта, ша хууш волчунна вайн нохчийн мотт. Хаза аьлла дешнаш ду. Нохчийн мотт дуьненна а дӀабовзуьйтуш, цуьнан лакхара мах хадош, кхечу къаьмнийн векалшка а вайн меттан сий дойтуш, оьшучохь къийсам а латтош, къахьегна вайна юкъара дӀабахана баккхий Ӏилманчаш, яздархой Мациев Ахьмад, Дешериев Юнус, Ашаев Халид, Мамакаев Мухьаммад, Джамалханов Зайнди, Сулейманов Ахьмад, Айдамиров Абузар, Арснукаев Шайхи, иштта кхин берш а. Даймахке болу и цӀена безам шен матте ца хилча, цхьа а маьӀна долуш бац. Делахь а, и аларх ца тоьа, и мотт ларбарехь, кхиорехь вай хӀораммо а къахьоьгуш ца хилча. Вайн меттан и болх бан нехан нах богӀур бац. Цундела къоман сирла кхане вайна езахь, хӀораммо а къахьега деза вай. ЛадогӀарна баркалла.